Fuwɔame wɔm la, nekpɔ ma baɖaʋatɔe menye. Fuwɔame na, nekpɔ ma baɖaʋatɔe. Fuwɔame wɔm, nekpɔ ma baɖaʋatɔe menye la. Fuwɔame na, nekpɔ ma baɖaʋatɔe. Wonye ŋutɔ li hafi mele agbe fu kpem la. Ne mekpɔ le mɔ dzi, ne be maɖi tsa va wo gbɔ. Womelɔ̃na nam o, womelɔ̃na nam. Wole sound ƒom kaka kelea. Hello. Míawoe zɔ va Eʋenyigba TV. Enye dzidzɔ be míegatsia ka kple mi ke mído taflatse be míaƒe ka tso alo míebu vie gake míetrɔ gbɔ. Eye enya yi ke dzakam míele egbea enye enya tɔxɛ. Enye nya tɔxɛ. Eye tanya ne enya yi dzaka ge míala egbea eyae nye nya ɣaɣla siwo ku ɖe nyɔnuwo ƒe gbɔdɔnyawo ŋuti. Nya ɣaɣla siwo ku ɖe nyɔnuwo ƒe gbɔdɔnyawo ŋuti. Efia be nya ɣaɣla aɖe wònye. Ta ele anye ŋutsu o, ele anye nyɔnu koa, edze be nànɔ anyi bɔkɔɔ nàse enya ɣaɣlawo ɖa. Nenye be enya ɖe li nèbe yeakɔ kpia, nàŋlɔe da ɖi ɖe mi. Nenye biabia ɖe li nèdzi be yeabia nane gɔme mese oa, aŋlɔe ɖo ɖa mi koa, mía aɖo ŋuti na wò. Ke Aƒetɔ kple tɔgbui eyae le mía ƒe zia me le wo kpekpe ge ɖe mía ŋu be míadzro enya gã sia me. Tɔgbui Kpeglo kple Aƒetɔ Miɖekɔ Clemens wokpe ɖe mía ŋu kɔsiɖa yi ke va yi me. Woawo ke gakpekpe ge ɖe mía ŋu be gɔmesese nyuitɔ nasu mía si. Ke ma ase tɔgbui Kpeglo ƒe gɔmedzenya kɔa mía míayi dzi tsatsatsa. Akpe. Wezɔ. Yo, míezɔ ɖe ŋu. Ko míatsɔ mɔnukpɔkpɔ ya da akpe na Eʋenyigba TV ƒe nyaselawo eye zi ɖeka kea míagakɔ míaƒe taflatse do nya yi no míaƒe mɔwo va ɖe ka ɖe fu vie ta wɔ be míeva ge le ka dzi vie ta woaxɔe ne mí nenema. Akpe. Akpe. Aƒetɔ Clemens. Yo, nye hã abe ale ke tɔgbui Kpeglo dze egɔme ene kɔa, nye hã mato emɔ ma dzi ke mado woezɔ na Eʋenyigba TV nukpɔlawo kple nyaselawo va míaƒe nusɔsrɔ̃a gbɔ. Fi sia fi wole nu sia nu wɔm la, ne wohe to woase nya yi gblɔ be mile ne woage ɖe eme na mi be eƒe dukɔa natsi. Akpe, akpe kaka. Ke míaƒe tanya alo nya yi míbe míadzaka eyae nye nya ɣaɣla siwo ku ɖe nyɔnuwo ƒe gbɔdɔnyawo ŋuti. Eya ta míenɔ anyi ɖe fi ya ɖa. Ta mabia nye biabia gbãtɔ. Ame geɖewo alo mesenɛ zi geɖe be nyɔnuwoa, gbɔdɔnya menye nu yi ke doa dzidzɔ na wo alo menye nu yi ke wokpɔa dzidzɔ ɖe eŋu o. Eɖina ŋutsuwo gblɔnɛ, nyɔnuwo ŋutɔ hã gblɔnɛ be o mía mía nyɔnuwo mí me like nu ma o, ŋutsuwoe koe nu ma dzɔna dzi na. Medzi be manya gbã tɔgbui Kpeglo adze egɔme nam. Tɔgbui, enya ma ɖe nyateƒea? Akpe. be wònye ya egbea ete kame. Gake Enye nya vi. mí agbagba dze ge atrɔ asi le enu Okay. akpɔ be leke míaɖi ata abɔe. Enye nyateƒe be amewo gblɔna nya ma be eh, nyɔnuwo nye ame yiwo ke eh, gbɔdɔnya alo gbɔdɔdɔ medzɔ dzi na o. Gake medzi be magblɔ be eh, togbɔ be mísenɛ nenema hã menye nenema wòle o. Eh, nyɔnuwo hã wokpɔa gome le gbɔdɔnyawo me eye wosea vivi le Nyateƒea. gbɔdɔnyawo me. Ta abe ale wo ŋutɔ nɔ kpɔm, wo ŋutɔ hã nyɔnue nye ta ɖeko ne kpekpe ge ɖe mía ŋu míatutu ʋu alo ʋutɔ gbɔ. Nenye be misenɛ kple mimesenɛ o hã, migage ge ɖe eme fia kpɔ ɖa be Okay. nyateƒe wònye alo nyateƒe alakpae hã. Ŋkpɔ ŋkpɔlawo hã wole to dzi wo nu kpɔm ta eh, magblɔ be wokpɔ dzidzɔ ɖe eŋu ŋutɔ Eh, okay. akpe. Akpe. Ke eh, eh, maxɔ aƒetɔ gblẽmezãtɔ kplakpla ko ɖe mía dzi. Nyateƒea. O, eh, nyateƒe matrɔmatrɔ. Wo hã eh, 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 asi da ge ɖe etɔ dzi. Meda asi tsɔ afɔfɔ kɔ ɖe edzi. Eh, nyɔnuwoa, eh, wohã sea vivi. Seselelãme vana na woawo. Zi ale si ke seselelãme le lãme nu, Okay. eh, meku o ko, woawo hã wosea vivi le gbɔdɔnyawo me abe ale yi ke ko ŋutsuwo hã wosenɛ ene. Okay. Akpe. Ah, wobe nyɔnuwo sea vivi. Ke efia be enya yawo menɔ sesem anya alakpa ya. Ke nu kae adzɔ hafi enya yawo ɖiɖi ma be nyɔnuwo mesea vivi o? Because eh, eh, 90 mewɔ survey ɖe kpɔ va yi some years back a, nyɔnu geɖe ƒe eh, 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 ŋuɖoɖoa 90 90 something percent it was clear be yewoa sex amenye yewo ƒe nu ŋutsuwo ta ko yewo wɔnɛ ɖe alo yewo nu kae ana be eh, nyɔnuwo agblɔ nya ya? Eh, tɔgbi. Akpe. Nenye be enumekuku ma nèwɔ ye bla asieke ɖe alɔ alɔfa dzi gbɔgblɔm be ya yewo yiwo ke nye nyɔnuwo gbɔgblɔm be gbɔdɔnya ya eh, seselelãme mevana na yewo o, ke boŋ ŋutsuwo ta ko yewowɔnɛ ɖoa, magblɔ be enye alakpanya gã aɖe wogblɔ nu. Okay. Ta le nyateƒe mea, ale yi ke seselelãmea li ne ŋutsu kɔa, eli ne nyɔnu hã nenema. Eye nyɔnu tɔ kura hã gasẽ wu ŋutsu tɔ. Egasẽ wu ŋutsu tɔ. Ta nenye be eh, enumekuku ma gbɔgblɔm be nyɔnuwo mesea vivi o alo seselelãme ke nyɔnuwo ɖewo dzi be yewoagblɔ be seselelãme ma mele yewo me oa. Nenye be Awo míabia be. nenemae wodzi be yewoagblɔ ke ne woana míanya Eh, ne míanya afɔ yi ɖe ge mí le. Elabena egbea eh, meka ɖe edzi be susu aɖe tae Mawu wɔ to kple tatsi ɖo be eh, tatsi nato fufu le tome. Ta nenye nyɔnu yiwo ke eh, ŋutsua kple nyɔnuawo gbɔna go do ge yi ke ayi ɖe modzanyigbe da ge eye wo gbɔgblɔm be ne yewoɖo eh, egbea da ɣi alo yewoɖo gbɔdɔnyawo mea ya yewomesea vivi o ŋutsuwo ta yewonɔ wɔm ɖoa eh, eɖe fu vie ke boŋ medzi be magblɔ be nyɔnuwoa wosea vivi ŋutɔ gaɖe yiwo kura woƒe vivisesea gatsoa eme ye wɔnɛ be nenye be ŋutsua eh, mete eli asi nyɔnua ŋu nyuie yeƒe eh, lãmekawo eh, seselelãme mage ɖe wo me nyuie oa eh, ko ne wɔ nu aɖe ɖeɖe ɖe ko do goa wodoa dziku ta magblɔ be nyɔnuwo sea vivi o. Meku eh, míage ɖe akpa ma alo ebe ebe agblɔ nya ɖe kpɔa. Ao, mi mi nɔ yi. Okay. Eh, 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 ebe ne womeli asiwo ŋu nyuie ɖe woƒe eh, lãmeka alo vivisesea doa, yi ko wowɔe ɖe ɖeɖe ɖa, eh, fi ma ye gbe gbe bubu ɖe me. Ekpɔ be ɖe egbɔdɔnya yawoa enye nu yi ke Nye dzigbɔɖinya. Hafi nyɔnu kple ŋutsu nabe yewoadɔ yewo nɔewo gbɔ, enye nu yi ke dzea gɔme xoxoxo. Nenye egbea ye wo nɔnɔewo gbɔ dɔ gea, nànya be ŋdi me kea, dzesiwo dzedzem. Ale ŋutsua ahiãme ɖo ne nyɔnuae, ale nyɔnua ahiãme ahiãme ɖo ne ŋutsuae. Ye wɔnɛ be seselelãme mavana na nyɔnua kple ŋutsua sia elabe megblɔ xoxo be nyɔnu ƒe seselelãmea le gbɔdɔnyawo mea, evana na wo gake ele be nàto mɔ vovovo dzi atɔ eyemɔ dzi, ato enyagbɔgblɔwo me, ato emoɖoɖo ahiãŋku kple ahiã emoɖoɖowo me kple asilili teƒe ɣaɣla alo teƒe vevi aɖewo yiwo ke ade dzo lãme ne nyɔnua yi ke wòate anɔ klalo ne nenem ƒe edɔ ya wɔwɔ. Akpe matsɔe le fi ke etɔgbi wu nu ɖo. Tɔgbi be edze be nanu nayi dzi be nyɔnua ƒe lãme nanɔ klalo. Asilili, ŋka ahiãmoɖoɖo kple tɔmɔ be nyɔnua ƒe lãme nanɔ klalo. Ɖo fia be ɖomahi nu yawo ƒe madzɔmadzɔ ewɔe be nyɔnuawo mele klalo o. Ta ne nua dzɔa, vivi yi ke wodze be wosea womesena o. Medze mase fukpa ma gɔme. Abe ale ke tɔgbui kpegblɔwo gblɔe enea, nyateƒe wònye be hafi míado ʋu ayi ʋuƒo ge amewo na akpɔ mí alo ase nya be míenye ʋuƒola nyuiwoa alo eʋu haƒo bɔbɔ nyuiwoa, míyina ɖe hasrɔ̃ƒe. Amewo yɔnɛ be hakpa. Ta edze be míayi hakpa hafi to ha yiwo gblɔm míegbɔna dzidzi ge kple susu be vodada aɖeke nagava oa, edze be míava yi to eme abe ɖe fia ɖe awɔ nu mawo vovo ne ma mí nyuiea hafi míate ɖe nua ŋutɔ gbɔ awɔ amewo nakpɔ. Dzɔgbevɔ̃etɔea, gbɔdɔnya menye nu wònye na míawɔ amewo le gota woakpɔ nya be ŋutsu kple srɔ̃a woyi wo nɔewo gbɔ dɔ abe ale lãwo wɔnɛ ene. Ta dzesiwo li yi ke akpa eve wowɔna na wo nɔewo. Wometsona ko o. Ŋutsu metsona ko atsi kpo alé nyɔnu akpasesẽ be yeate kpɔ o. Nanewo li wòdze be woawɔ na nyɔnua ana nyɔnyɔ ma, seselelãme ma nava ne nyɔnua hafi woate ɖe eŋua gbɔ ayi ƒoƒo ge. Ɣeaɖewoɣi oa, ele na ŋutsua be woali asi teƒe vevi aɖewo na nyɔnua. Yevuwo be sensitive parts o. Teƒe yiwo nye teƒe yiwo ne ŋutsu ka asi ne nyɔnua, eƒe lãme navivi ɖe ɖeme yi ke awɔe be agbekui yiwo le eme ahe gbɔdɔdɔ ƒe nyɔnyɔ ma kɔ vɛ agbekui mawo nanyɔ. Teƒe vevi mawoa, léle na nyɔnua alo asilili teƒe vevi mawo na nyɔnua, ewɔnɛ be nyɔnua eƒe nyɔnumea taflatse eƒoa dzi kple susu be le gbɔdɔdɔ mea, ŋutsu ƒe ŋutsumea mate ŋu ayi abi de ge nyɔnua ŋu o eye ŋutsua ŋutɔ hã naxɔ abi ɖe eŋuti o. Ahan asilili nyɔnua ŋu megblɔe xoxo teƒe vevi mawoa, ye wɔ ge be nyɔnua hã nyɔnyɔ ma vava ge nɛ be ao nu asi ma li mole oa, nu yi wòdze be yeawɔ hã yeawɔe nye ke be ŋutsua hã ƒe nyɔnyɔ ma nava blibo ne woayi ɖe kɔŋɔ ƒe. Fifia ŋutsua be ya yi be yeawɔ kaba eyi dɔ me kpɔ yeawɔ kaba yeamlɔ. Fifia me gbɔna asi lili ge. Ava nɔ asi lili maybe how many minutes. Ɣeaɖewoɣi ɖe, nyateƒe wònye be ne ŋutsua dɔ me yi ge ye wò megbe dzi ya wòhiã be yeawɔ wɔ ma, menye akpasesẽ nya wònye o. Menye ne wokɔe akpasesẽa, ezu gbɔdɔdɔ akpasesẽ yi ke yevuwo mí míɖena le yevugbe me be alo English gbe me be rape. Akpasesẽ gbɔdɔdɔe nye rape. Ta nenye be etsi megbe edɔ me yi ge ye nèkpɔ be yetsi megbe gake nu mahiã nu o, seselelãme ava nu be edze be nawɔ nu ma. Menye ema megblɔ xoxo menye lãwo mi nyo. Míaƒu dzo ayɔ mía nɔewo ɖe ŋu ali kli vɔa ade gbɔ. Edze be nàna nyɔnyɔ ma va nɔ ataflatse wò ŋutsu ŋue tso. Ye nyɔnyɔa va nɔ ta wò ŋutsu ŋutsu. Ta edze be nàna nyɔnua hã etɔ nava nɛ hafi ko mia ate ada gbe. Efia be ŋutsuwo hã wohiã ne special patience elabe le woƒe nya nu efia be zi geɖea zi geɖea togbɔ be nyɔnuwo hã dzodzroa vana na wo gakea ne wòva ne ŋutsua gbã edze be ŋutsua nagbɔ dzi ɖi akpɔ egbɔ be nyɔnua egblɔ nya ɖe be edze be ne eƒo tsi le asilili lãme na alo asilili le nyɔnua ŋu kple edzadzra ɖo wɔ ge be wòaƒo tsi hafi nua ŋutɔ nava dze egɔme. Nenema. Eye be edze be ne eƒo tsi hafi nua neva dze egɔme. Dze egɔme. Ta efia be esrɔ̃tɔ yiwo nɔ eta zãm abatike ɖe li alo yɔkumi kple tɔmawoa, ɖo fia be nyɔnua mele ready o alo me have enough time lili asi ɖe nyɔnua ŋu nyɔnua nanɔ ready be enuwo nadze egɔme o. Yi ta wòva hiã be wova yi nu ma zãƒea. Ke nenye be biabia me le lo, ke nenye be wozã nu ma fifia ye ŋutsua ejaculate vɔ ye wòda ta ɖe anyi hafi nyɔnua ƒe etsiawo ŋutɔŋutɔ fifia wozã amia tɔ vɔ amia va yi hafi etsia ŋutɔŋutɔ va ɖiɖi sɔ fifia bɔɖia le ready na sex aɖe vɔ ŋutsua ejaculate kɔ ɖe. Nuke nuke dzɔdzɔ ɖe afi. Biabia woame eve ɖe bia. Eya ame eve. Ta ma ma ɖo ɖeka. Wobia na ɖo ɖeka. Ɖeka eyi ŋu ɖo ge mele ye nye ami sisi ɖe ŋutsu ŋu elabe nyɔnu aɖewo ma yi me medza o, mekpɔ tsi mekpɔ do le ŋu ne teƒea alo teƒea ƒu yi ke ŋutsua hã dzi kokoko be yeawɔ kɔnua ya ta wòva dzi yɔ kumi loo alo nu bubu aɖe. Le nyateƒe mea, nyɔnu yiwo mede ŋutsu gbɔ kpɔa, ye ŋutsu gbɔ de ge zi gbãtɔa, woawoe teƒe ma me meʋu o. Teƒea meʋu o. Ta leke gbegbe ne ŋutsua li asi ŋu le teƒe veviwo nɛ be nyɔnyɔ ma nava nɛ hã kokokoa, teƒe ma meʋu o. Aha le dzɔdzɔme mese ŋu kpɔ teƒea meʋu o ta esesẽna be nyɔnua nagase veve o akpã oa, ye wɔnɛ be ŋutsuwo wozãna eta loo alo wozãna yɔkumi, atikewo ɖewo kple su be yewoate ŋu azɔ mɔ bɔbɔe. Esrɔ̃tɔwo, míva srɔ̃tɔwo gbɔ. Ne eɖe srɔ̃, nye nyɔnu ɖe srɔ̃ le atsuƒe kɔa, taflatse nyɔnu ƒe ŋutsu gbɔmademade ƒe nɔnɔme ma nɔna nyɔnu mea, meganɔ anyi nenema o. Me me meƒo nu tso virginity ŋuti. Aha ta gakea ne ŋutsu zɔ mɔ le srɔ̃a gbɔ ɣeyiɣi didi aɖe hafi gagbɔ be yewoa kple srɔ̃ yewoanɔ anyia, ekpɔ gbɔ be nyɔnua woƒe taflatse nyɔnua ele abe rɔba ene. Evuna ega miana. Ta nenye be nyɔnua me me mewɔ kpɔtɔtɔ ɣeyiɣi didi aɖea, nyɔnua alo mamanyigba egava miana. Ta ewɔnɛ be ne ŋutsua gagbɔ de gea, ewɔnɛ abe ewɔna na wo ame evea katã abe fifi boŋ wo nyɔnu do ge nyɔnue nye ke. Ɣeaɖewoɣi hã nyɔnu aɖewoa, woléa be na woƒe nyɔnu alo mamanyigba si wɔnɛ be leke lekeke lekeke srɔ̃a kpakple srɔ̃ wo nɔewo gbɔ de hã woƒe nɔ teƒea ganɔa abe virgin wonye ene. Aha ta ne ŋutsua etɔ nenye be ne ŋutsua mena nyɔnua le ready o, mele klalo be ye hã ye be yeawɔ nua o. Enu wònye mía ame eve ko dze be míakplɔ. Menye be enye dzodzroa va ne ŋgɔ malé nyɔnua masesẽ be edze be made gbɔ kokoko. Edze be nya wònye makplɔ nɛ. Mehiã nɛ. Ne nyɔnua mele klalo o hã, ne klo dze ge mele nɛ hã, edze be madze klo nɛ be mehiã nɛ kokoko. Ke nu yiwo mate ŋu awɔ be eya hã nyɔnyɔ nava nɛa, edze be mawɔe. Susu ma ta ne nyɔnua Tami ke woƒe dzodzroa va no koŋ be woase vivi. Eya ta eya ta Tɔgbi gblɔ xoxo be ne nyɔnu aɖe gblɔ be yemesea vivi le egbɔdɔnyawo me oa, alakpae. Edza kuxi aɖe le afi aɖe ya ko. Ya susu su kpeɖodzinyae nye be ne womesea vivi le gbɔdɔnyawo mea, ke susu ka tae nyɔnu aɖe ne srɔ̃a wo kpakple wonɔ anyi medzidzi o koa, ŋutsua ena afɔ ye woda da ɖi gbɔ yi ke wo fi egbea woyɔyɔm be 2 minutes man ye woda da ɖi gbɔ. Nu ka ta hafi nyɔnua nase veve? Ese veve elabe fi ya wòbu be ŋutsua ƒu ʋua dea, eʋua mede afi ma o, ʋua tsi dzo le mɔ dzi. Ese gɔmea? Aha. Ta nu mae nye nu ɖeka vena nyɔnuwo le gbɔdɔnyawo me be ŋutsua la a a a prepare wo alo adzra wo ɖo hena ne gbɔdɔdɔ vɔ edɔ gɔme wodze kɔa mede ɣeyiɣi aɖe ko kɔa ŋutsua la kɔa ana ta evea dɔme ne nyɔnua le gbegbe. Akpe meku ene tɔgbi ɖo nya nu fua enya medze maŋlɔe bo ta medze na ɖi ɖe asi da ɖa. Egblɔ nya ɖe be nyɔnua gblɔ be 2 minutes koa enana nyɔnuwo kpɔna dziku. Be mabia be le akpa me me biabia ke be nenye ŋutsua te wɔ dzadzraɖo yiwo katã wòhiã be wòawɔ ɖe is there not a possibility be ne nyɔnua le ready a, even the 2 minutes will be enough for the woman elabe nyɔnua dzra ɖo alo nyɔnua le ready ta meku ya na le le ɖe asi. Akpe. Abe ale yi mígblɔ me enea, mígblɔ do ŋgɔ xoxo be hafi nɔnɔmea nayi dzia, mígblɔ be nu ya enye atike wònye mígblɔna ne mía nɔnɔewo. Ye ta woɖe ŋkɔ nɛ be modzanyigbe dada. Enye gbegbe wònye mídana ɖe mía nɔnɔewo. Ye mígblɔ hã be hafi nyɔnu alo ŋutsu nanɔ klaloa, ehiãna asikaka teƒe vevi aɖewo. Ye teƒe vevi ma menye nyɔnu ɖe sia ɖe tɔ ye nye ɖeka o. Eto vovo tso nyɔnu yi nyɔnu gbɔ. Ye ta nenye wò ŋutsu nèdi be nenemae yeada modzanyigbe kple ye srɔ̃a, edze be nànye nyɔnu yi ƒomevi yeɖe eye nànya fi yi ke ne yeka asi alo yelé nɛa, dzodzro sese le lãme ma nava nɛ. Ye ta nenye be nye ŋutsu mewɔ nu ma o ye nètsɔe be ya ye ko nua hiã alo eye koe seselelãme ma va na ta yeawɔ akpɔ ŋudzedze ye ko nèwɔe. Kaka ko ena fɔa, yi ke nyɔnua mele klalo oa, kaka nyɔnua nava yi klalo nɔƒea woawɔea ede ta ɖia, nànya be yede dɔ lãme ne nyɔnua vɔɖivɔɖi mete da gbe dɔléle ya fu ɖe ne nyɔnua mete ne atike o. Ta ele na wo be nàto mɔ sia nu ele dɔdeasi gaƒoƒo ma dɔdeasi le nyɔnua hã si. Aɖe yiwoa ŋutsu aɖewo wona afɔ kaba gake to nyɔnua hã be dɔdeasi wɔwɔ me asilili ŋutsua hã ŋutsua gagbugbɔna gavana te ŋu abe ŋutsu ene ale be wòte wɔ dɔdeasi yi ke wòle be wòawɔ yi ke nyɔnua sea vivi. Le kpɔɖeŋu me ye megblɔ ma be menye ŋutsuwo ko wòle be woali asi nyɔnuwo ŋu o. Nyɔnua hã dɔdeasi le ɖokɔ abe mí abo ƒom alo mí bɔl ƒom ye wokɔ goalkeeper da ɖe polu. Ke goalkeeper me meɖeko neyina tɔtɔ ge ɖe polua me ko atsɔ akɔ asi aɖo eŋuti o. Edze be nànɔ amewo kpɔm ne bɔlua va yi akpa ya wò hã nàtrɔ ɖe bɔlua ne bɔlua yi akpa ya wò hã nàtrɔ ɖe aha. Ta le ɣeyiɣi mawo me enye ame evea ƒe dɔdeasi be wo katã woakpɔ gbɔ be seselelãme ma evana akpa kple evea. Ya ta nu mawo katã wonye eŋu eŋu be nya. Ne nuawo katã dzi yim edze be míaƒe ʋukawo nagbugbɔ amlɔ ʋu natra le mía me. Numa ta emae nana ge be ŋutsua hã eƒe kpetsike mu lɔbɔ ŋusẽ nanɔ ŋu. Aha nenema ke eʋu ma trana ɖe nyɔnua hã me. Ye hã ewɔ ge be ye hã akpɔ be ye hã be mama egava te ɖe edzi eye likuawo hã wogbugbɔna fluna nyuie elabe eʋu ge ɖe wo me. Ye wɔ ge be seselelãme ma nayi vava ge kaka etsi ma nanɔ vava yi ke teƒea nabɔbɔ yi ke miayi ɖe edɔ ma wɔ ge. Abe ale yi mígblɔ mea, aƒetɔ mi ɖe kɔ gblɔe xoxo enea, Nyɔnuwo, nyɔnuwo, Mawu wɔ nyɔnuwo vovovo. Ame aɖewo li wonye tsimewo, ame aɖewo lia woƒu, ame aɖewo gblɔ be yewoaku mi dɔ wokɔ nɛ, ame aɖewo be nu ka nyemenya aleke magblɔ be wobe wotɔ ƒu ta ele be woatrɔ asi le wo ŋu. Nyɔnu aɖe lia kaka woka asi teƒe aɖe nɛ ko o ye hã le klalo xoxo yi ke ŋutsua hã mele klalo ekpɔ ma. Ehɛn ta eli nenema nyɔnu kple ŋutsu ta edze be míade dzesi teƒe akpa kple evea be aɖe yi wɔ nyɔnu hã esesẽna nɛ hafi yeƒe seselelãme vana. Nenema ke ŋutsua ɖewo hã lia, ye hã sesẽna hafi seselelãme ma va ɖo. Mahi nyɔnua eƒe etsia ɖeko nɔ dzadzam ko. Eɖewo ate ŋu ava zi eve zi etɔ̃ hafi ŋutsua nanɔ klalo. Ne ewɔ nenema eye wodo go akpɔ be woame evea woase vivi. Gake nenye be míatsi dzi gligligliglia, míenya naneke gɔme se ge o, ke míete ŋu egbe da ge le mía nɔnɔewo hã ŋu. Akpe kakakakakaka. Tɔgbi be edze be míada akpe le mía nɔnɔewo ŋu. Edze be míada akpe le mía nɔnɔewo ŋu loo. Atike. Atike eye nyɔnuwo hã. Tɔgbi be meganɔ dzɔdzɔm ko be ɖe Ŋutsua ye gbɔna asi lili ge ye nu. Nyɔnu ɖewo hã ɖi. Wodzrana wo ɖokuiwo dana ɖe anyi. Ye nyanya be ezã ya me evava ge, esrɔ̃ vava ge ava wɔ nui koa, wo hã a dzra susua da ɖe anyi be megava nɔ asi lilim kakakaka ɖeɖi nava te ŋu. Eye menye asi lili hã o. Ye tɔ ebe nudodo, ye ta mía mamawo ya zi geɖe wogblɔna be míaƒe dzoŋudode kple tɔme. Ne ŋutsua kpɔe kɔ, ye hã tɔtrɔ dze vava nɛ xoxo hafi enua na yɔ ƒe ta aɖe yɔ. Eŋɔ mi dodom fifia ablɔdzi tsatsa yi mea, menye ablɔdzitɔ wònye o. Xɔme ye wobe nàdui le ne srɔ̃wò kpɔea, ye hã seselelãme nava nɛ. Akpe. Akpe. Aƒetɔ mi le ko bia xɔ enya ma. Ee, enya ya ne bia va yia, nyateƒe. Ne nyɔnu aɖe ne kplɔe xoxo, esrɔ̃a te gbɔ taflatse, taflatse, wo kple srɔ̃a wonɔ anyi ye wòazu be aɖabaƒoƒo miniti eve ko ye ŋutsua na afɔ wòzu be enya ɖo kpae nye kema, medzɔa dzi na nyɔnua ɖeke o. Ee, nyɔnua ɖe le klalo hafi o, mele klalo hafi o, medzɔa dzi nɛ o. Nenye be ŋutsu kple srɔ̃ wole xɔ me, ŋutsu ko be dzre alo nyaʋiʋli le wo dome si wɔe be nyɔnua nagblɔ be yeahe to na ŋutsua to gbɔdɔdɔ me ma ana asi eɖokui ne wòate ye kpɔa, leke wòbe ŋutsua force eɖokuia de nyɔnua gbɔ ne 2 minutes ye hã emegbe vɔa dzodzro ma vana ne nyɔnua. Hã etɔ̃lia evelia ne nyɔnua ɖe mɔ na ŋutsua ya wòde wo kpli wonɔ anyi ye ko miniti eve ko wòna afɔa etsɔa ne ga wò ŋutsua negate ɖe nyɔnua alo srɔ̃a ŋu be be yewoaganɔ anyia medzidzɔ ge nɛ o elabe ne 2 minutes a mewɔ naneke nɛ o, mese naneke gɔme o. Ezu dɔléle ne ƒe ne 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 ƒã ɖe lãme nɛ. Ta ŋkekea katã gblẽ nɛ. Ne le gbɔdɔdɔ ma vɔ megbe ne nya vivi gblɔ nɛ le nyɔnua a mese nu o akɔe ase veve akɔe ade dzre me. Ŋutsu yi ke tsi ɖe aƒe anya nyuie be ao edzre ya alo gbedaname gbɔ ma nu yi gbɔ tsom wòle wòayi dɔ gatso ŋuti. Ta nyɔnua ne ɣeyiɣia seselelãme ma va no koa va se ɖe eyime ke enu tɔ hafi ko woawoa wo hã nagblɔ be yewomagate awɔ enu o. Gake ne ŋutsuwo ye woana be yi dzidzi yina ɖe dɔme alo ɖe susu aɖe ta be yeawɔe one two ko ado go adzoa awɔ makpɔ dzidzɔ le nyɔ srɔ̃wo gbɔ. Akpe. Efia be experience ma wò have a build eƒe psychological makeup ale gbegbe be ava tsri gbɔdɔdɔ gɔ̃ hã. Ta ne wòmlɔ anyi ko etrɔ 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 axa. Ne wòmlɔ anyi ko etrɔ axa yi ke nye nunana yi ke Anye maybe eye na nyɔnu geɖewoa, maybe wotrɔna xa. Menye be ɖe nua ɖe medzɔna dzi na wo o, edzɔna dzi na wo hafi gake maybe le yi wo dzi ma alo womekpɔm le yi ke wosusu be wodze be yewoakpɔe o. Akpe. Ɛɛ le egbea me, egbea míaƒe youthwoa, mízãna atike ɖewo especially ŋutsuwo gblɔna be yeazã atike kple susu be yeanɔ ama dzi one hour, two, two, aha yeanɔ ama dzi dzidzi aha gaƒoƒo ɖeka yeanɔ ama dzi dzidzi ne mabia be ɖe alo youth aɖewoa wogblɔna be ne kple se ne yewowɔe kple se nyɔnua se veve power kple sea that is that, that is the mentality. Aha. Mabia be is it true? Does that give satisfaction? Enana nyɔnu sa vivi ale ke satisfy na be ama nɔ atike enɔ atike ɖe alo be edzi be yeawɔe kple ŋusẽ mawɔe kple ŋusẽ kple mawɔ atike ɖe is it a solution ne satisfying your wife because mina minya be dzigbɔɖi kple na dzra nyɔnua ɖo be wòanɔ ready as simple as that nenye le ready eƒe nu yiwo le ready koa ah simple simple koa nu sia nu yi teƒe gakea egbea with my research most young men even nyɔnuwo ŋutɔ gɔ̃ hã experience yiwo ke wo have le suku xɔ godo, dzinaxɔdzi kple tɔmɔwoa, ena be mawɔe kaba madzoa eƒe aɖewo me. And wova kpɔm be solution nu yi ta nyɔnua gbɔgblɔm be yemele satisfied o efia be yemewɔ sesĩe o alo yemenɔ dzidzidzi paa o. Nenye be melili asi ama nu alo medzra ama ƒe susu ɖo, maybe nyɔnua kpɔ dziku because women are emotional beings. Nyɔnua kpɔ dziku, edzi vem ye be miwɔ gbɔdɔdɔ, ama ƒe susu medze akɔ anyi o. Eva bla atike ebe yeawɔ ne ewɔe ɖe that is it a solution? Nu mawo ɖe do they solve the issue of women being satisfied? Le nyateƒe mea, nyɔnuwoa, togbɔ be nyɔnuwo ƒe nya gblɔm míle hã, wodzɔ vovovo. Nyɔnu aɖe wo kple ŋutsu aɖe woate anɔ anyi one hour yi ke nye gaƒoƒo ɖeka ko wowɔ. Gake akpɔ be nyɔnua meɖi ƒo o. Gbɔdɔdɔ ye wɔm meɖi ƒo nɛ o. Ta ate ŋu agblɔ le wo tɔwo gbɔ. Nenye srɔ̃tɔ ya magblɔe le wo tɔ eveliawo gbɔ. Ne agblɔe hã ke ɖe wòmanye ame yi ke wòxɔ dzi se. Ne agblɔe hã ŋutsua ƒometɔ dada loo alo ame vevi aɖe yi ke wònya ne ŋutsua ya gbɔ wòagblɔe le be srɔ̃a ale yebuna be wòanɔ anyi kplea me teƒea dem o. Hafi ya ko ŋutsu nyɔnu ma ƒomevi nagblɔe. Nyɔnu aɖewoa, thirty minutes kura ede na wo. Ta ɣeaɖewoɣia nu yi ke míaƒe taflatse míaƒe ahiãviwo ƒona be wòye tso be nane wòbe yeawɔ kiɖikiɖi ko wova do ɖea, ewɔnɛ be ŋutsuwo gblɔna be o ne nenema ya ke ye hã yeadzra ɖo ne yewoakpɔe be ame ka si ŋusẽ lea. Ye wɔnɛ be wo dometɔ aɖewo va yi noa atikewo, wɔa nu bubu alo anɔ abe yewoawɔe akpasesẽtɔe ne nyɔnua nanya be ao yewole ete. Dzɔdzɔme ƒe nunyadiwo ɖee fia be nyɔnua ne gaƒoƒoa de no yevu be orgasm ne ʋeyiʋi ma de tututu woƒe nyɔnyɔ va no blibo de kɔkɔƒe kekeakea, woa ŋutɔ woadzi be na wɔ gbɔdɔdɔ ya wɔm yewolea, nawɔe kabakaba wòasẽ ŋu kura wu aleke yewodze egɔme. Nenye be ʋeyiʋi ma ɖo no koa, woawo ŋutɔ kura woava wo ɖe asi. Gaƒoƒo ma mea, gbɔdɔdɔ ƒe ɣeyiɣi ma evana, ewɔnɛ ale gbegbe be wo akpa evea katã woatra ɖe wo nɔewo ŋuti ale be nyɔnua ƒe susue nye be nawɔe kabakaba, ŋutsua hã ƒe susue nye be yeawɔe kabakaba. Nyɔnyɔ wònye vana le gbɔdɔɣi nenema. Akpe. Nye ƒe survey ya ƒe nya megblɔ na wòa, 90 am eh eh ho okay ho ko me le ya, but 90% of women do not know ame yiwo me do they don't know about orgasm. Okay. Womenya nu Wonya tso ke nye orgasm. wo be menye be nyɔnu hã nyɔnu kura hã ta ada dza anya Oh, dzi o. oh, Yes, nyateƒe. yes. Ke wonya be taflatse lekutsi, wonya be nyɔnu ƒe lekutsia enyɔna. Oh, enye tsi alo Hey. awo. They don't know Ke wonya about be elina ya abe ale ko ŋutsu hã ƒe ŋutsu ŋu lia tsi tsitre. Wonya be nyɔnu ƒe lekutsi hã tsona. Womenya o. Okay. Most women womenya o and le research ya nu me wɔ nua kpɔ be womedzi be yewoaƒo nu hã tso. Nyɔnu medzi be yewoaƒo nu tso nya yawo ŋu. Ame ɖewo ƒe nya nɔa o woava gblɔ be ye like yegblẽ ye ɖokui. Aha. Ah, ŋutsu ɖe ava gblɔ be yegblẽ ye ɖokui alo ame ɖe ava gblɔ be eye eye dzi wu. Ta womete woaƒo nu. Womete woaƒo nu gbã madzi be nu yiwo ke wɔnɛ be nyɔnuwo womete nɔna satisfied o. Nu yiwo ke dzɔna le woƒe lãme apart from be maybe ŋutsu nali asi le wo ŋu ko. Nu bubu yiwo ke wɔnɛ be womanɔ satisfied o. Medzi be tɔgbui na ana mía nyɔnuwo nanya nu tso ŋu kple su míanɔ aware. Míanɔ aware kple su be manɔ mɔ kpɔm kokoko be maybe eli asi edze be neli asi ɖe enu. Ne wò asi hã lilim le nu ye enu ma me dzɔdzɔm wole na na dzo ɖokuiwò makpɔ be ɖe nu ke dzɔdzɔm ɖe dzi a a a awɔ dɔ tso nu. Etɔgbi. Akpe. Enu geɖewo wɔnɛ yi ke nyɔnu nenye be hafi wòage ɖe gbɔdɔnyawo me kura hã eƒe dzi mele enua ŋu kaka wòayi ge awɔe eƒe dzi nadze eme. Enu gbãtɔe nye vevesese. Ɖewomahi vevesese aɖe le dzime nɛ. Enane dzim tso ŋutsua gbɔ alo ŋutsua me yeƒe dɔdeasi wɔm abe ŋutsu ene o, menye le gbɔdɔnyawo me o. Ɖewomahi agba yi ke wòle be wòatsɔ tso aƒea me, aƒedzikpɔkpɔ kple dɔmɔwo katã meli ne le ŋutsua ƒe akpa dzi o. Eya ta ɖe yiwo ne nyɔnua ŋutsua kpɔm alo ko nɔ kpɔm abe ati ene ko. Ta ewɔ nenema medzre eƒe susu ɖe kple gbɔdɔnya yiwo katã susume nya wònye. Medzre eƒe susu ɖo kakaka ayi dɔdɔ ge kple yewoa ƒe tɔ ta ne dɔ ne dɔdɔm kpli hã wònye vevesese ma le eme ta mele klalo ɖoko li abe atikpo ene. Ta mekpɔ ge be seselelãme aɖeke va nɛ. Nu bubue nye dɔléle. Dɔléle aɖewo hã wɔnɛ be nyɔnua mesena dɔléle le kpɔɖeŋu me. Míeyɔna ɖe be ɖudzɔ. Míeyɔnɛ be ɖudzɔ. Ewɔnɛ be nyɔnu mesea vivi alo seselelãme ma o elabe kaka wo kpakple ŋutsuawo yi ɖe dɔdɔ ge kaka woyi ɖe etsinyeƒe alo afɔnaƒe ɖe wo nɔnɔewo mea, nyɔnua tɔ agatrɔ gbɔ va nakpɔ be egblẽ aba dzi. Ne ewɔ nenema, seselelãme aɖeke meli nɛ o. Ne míeyi ɖe míaƒe dugbe. Akpama mese be tutu ɖudzɔ xɔ ya me li ɖe tame. Enye be ne wonɔ wɔma nane trɔna gbɔna. Ko amea ƒe lãmea, nyɔnua ƒe lãme fa. Yes. Oh, okay. Elabe mi hiã ne etsi ma agbekui ma be wòaɖo ŋu o ne seselelãme ma nava nu. Gake gbã dɔléle ma ƒe nuwɔna wɔe be gbã me vivisese aɖeke mele lãme na wo gbã xoxoxo hafi ke eya ke hã wokɔ yina wokɔ vɛ na wo hã mexɔ ge wòage ɖe lãme na wo. Eyi katã gatɔtrɔ gago. Ta ewɔ ge be woawɔe ame naneke gɔme se. Menya agbe be vivi o. Aƒetɔ mi ɖe kɔ gblɔe be ne ɖo teƒe aɖea, nyɔnua gbugbɔna fana ŋutsua vevie. Elabe gaƒoƒo ma me woɖo dzidzime atɔ̃lia me. Ta ezu ezu gbɔgbɔmenya. Ta fi ma ezu gbɔgbɔmenya yi ke ame aɖeke mate ŋu aɖe eme o. Ne enye be nyɔnua nɔ nɔ nɔnɔme ma fu ɖe ne nyɔnua, mete dzidzime gbãtɔ va ge kaka yi velia kaka yi atɔ̃lia me ɖo o. Ta edze be woalé ŋku ɖe eŋu alo ye ŋutɔ nagblɔ be nu yi ko ye yewɔ mee yi. Ame tsitsiwo yiwo ke nye numɔ ma, wofia afɔ ɖo be woafia wo atike be wɔ ale wɔ ale ko nu ma nu tsona. Ne èlé ŋku ɖe dzixɔse aɖewo aɖe yiwo nyemenya aleke o, ɖewo nɔ wotana nyɔnuwo alo lekee. Wosaa hã na nyɔnuwo. Aɖe yiwo ne wɔ nenema, esesẽna hafi vivisese ma, seselelãme mava nɔ o elabe liku yi ke Mawu de mía mea, ye nye ɖeko abe ale yi ko ŋutsu hã ŋutsu be ŋutsu ŋu le ene. Ye nye nu yi ke me eƒua tona, yi ke kawo fluna kaka hafi vivisese ma nayi vava ƒe. Nenye be nu ma wosi kple susu aɖe be nyɔnu magagblẽ kaba o ta ne ɖo ga ɖe ma eva ɖena fu ne nyɔnuwo yi ke be ne wova ge ɖe gbɔdɔnyawo mea, vivisese ma wòle be alo seselelãme ma yi ke wòle be woakpɔ tso nu ya mea womekpɔnɛ o. Ta magblɔ be enu mawo kple bubuwo li yi ke ate ŋu ahe nyɔnuwo ade nenem ƒe nɔnɔme ma me be ne woyi ɖe gbɔdɔƒea alo ne enye be wodo go ŋutsu kple nyɔnu abe nyɔnu kple ŋutsua, nyɔnu mase vivi o. Ta efia be edze be mía nyɔnuwoa, míadzra mía ɖokuiwo ɖo. Mía míalé ŋku ɖe mía ɖokuiwo ŋu akpɔ be ɖe nu kee nye mɔxenua, edɔ ɖe le mela alo melé vevesese aɖe ɖe dzimea alo nu kee fu ɖem nam. Kple susu be mía agbã míawoe loo ta míakpɔ mía ɖokuiwo gbɔ akpɔ be míaƒe susu dze akɔ anyi. Hafi nàva nɔ gbɔgblɔm be yekpɔ dziku ɖe ŋutsua ŋu, yedi be yeapanish ŋutsua vɔ enu nava nɔ wò ya bɔm. Ok, aƒetɔ mi ɖe ko maxɔ wò nya kɔ ƒo. Tɔgbitɔ dzi. Nyateƒe agbekuiwo le le agbekuiwo le mía me. Yevuwo yɔnɛ le Eŋlisigbe me be the hormones. Agbekui mawoa, woawoe wɔnɛ be kpɔtɔtɔ ƒe nyɔnyɔme ma evana. Ale nye be míaƒe agbekui mawo wogbɔdzɔ, womele gbagbe o. Ewɔ ge be nyɔnu mase vivi aɖeke o. Kpɔtɔtɔ ƒe dzodzro hã mava nɛ kura o. Gake ne agbekuiawo le ɖoɖoa nu, wole gbagbe keke míabu tame be míyi ɖe modzanyigbe va da ɖe gbɔ. Wo ŋutɔ wotso nyɔnyɔ ma va ne mí kɔa, ewɔ ge be nyɔnua de ase vivi le egbɔdɔnyawo me. Ɣeaɖewoɣi woa, numetoto, míagblɔ be experience, numetoto aɖewo yi ke nyɔnuwo to me kpɔa, ewɔe be megadzrona wo gɔ̃ hã be yewoayi ɖe egbɔdɔdɔ ewɔ vɔ kaka nyɔnyɔ ma nava no hã be naneke li woyɔna be gbɔdɔdɔ. Le kpɔɖeŋu ame aɖe zi gbãtɔ wònɔ anyi kple ŋutsu me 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 medɔ kple ŋutsu kpɔ o. Ema nye zi gbãtɔ wòdɔ kple ŋutsu hetu eɖokuia nyɔnue. Veve ya wòse ale dzigbɔɖi yi ke ŋutsua ɖewohĩ mexɔ hafi de gbɔ ale wòxɔ abi le eɖokui ŋu ta egblɔ na eɖokui be yemagawɔ dɔ ma azɔ o. Kɔa eyi ne eƒoe de dzime vɔa ado wò ŋutilã ta ewɔ ge be ame aɖewo nyɔnyɔ ma mevana na wo kura be naneke li woyɔna be gbɔdɔdɔ. Ɣeaɖewoɣia le srɔ̃ƒea ewɔe ma li ta Vladimir dzi vi eve etɔ̃ ene alo gake ŋutsua gblẽ ɖeviwo ɖe dziwò. Ne ekpɔea ne ekpɔ eƒe ga ke aha gbogbo yi exɔlɔ̃wo gbɔ yi woava ƒle nua ɖu egblẽ ɖeviwo le wo dada dzi. Ewɔ ke be ma ŋutsu ma magaƒo drɔ̃e be yeva gbɔdɔ gbɔwò dɔ ge abe srɔ̃ ene nalɔ̃ nɛ nana mɔ mae. Ta nu mawo wɔnɛ be nyɔnu aɖewoa. Woƒe susu megayina gbɔdɔdɔ gbɔ kura o. Nu vevi yi ke gawɔnɛ be nyɔnuwo megatsia dzi ɖe gbɔdɔdɔ ŋue nye nenye be wotɔ te asiɖoɖo anyi. Womegaɖo asi anyi woƒe ʋeyiʋi o. Nyɔnua ŋutɔ nya be nutsitsi ne wokpɔ ƒe blatɔ̃ wo yina gbɔ woƒe asi ɖo anyi tso. Ta ne asi ɖo anyi tso ne wo gbɔ ewɔ ewɔ ewɔna abe dzɔdzɔme ŋutɔe ɖoe anyi. Ewɔna abe woƒe agbekui ma le wo me hea gbɔdɔdɔ ƒe dzodzro va wo mea, enu tsona. Ta ewɔnɛ be womegasea naneke gɔme nenye be wo gbɔdɔdɔ wɔm. Ta ewɔe be woƒe susu ɖeke meganɔa gbɔdɔdɔ ŋu o. Aɖe yi woa, nyɔnu kple ŋutsu aɖewoa, eŋu mesɔ na wo o. Ale be nenye be wova yi do goa, seselelãme ma, vivisese ma menɔa anyi o. Ta ewɔnɛ be nyɔnua mesea naneke gɔme o. Aɖe yiwo hã mígblɔe xoxo hafi gbɔdɔdɔ nya yiwo na yi dzi edze be dzeɖoɖo kplikplikpli nanɔ ŋutsu kple nyɔnua dome le we refer to it as communication. Ye ma mígblɔ be hafi nabe yeva egbea dzi ava abɔ da ge kɔ tso ŋdi ke edze be nàdze egɔme. Ye menɔ agbalẽ aɖe xlẽm wogblɔ be aɖe yiwoa ŋutsu kple nyɔnuwo wonɔ xɔ me wodea akaɖi bɔlb yewo woame eve. Nenye be wòve si eblɔ alo blua kɔ egbɔgblɔ ne nyɔnua be egbea Abidjan bɔlua le dzi. Aha ke gaƒoƒo ma mea nyɔnua dzadzraɖo wɔ ŋutsua hã dzadzraɖo wɔ. Gaɖe yiwoa nyɔnua gbɔgblɔ ne o nyitsɔ ale yi ke mído goa medze agbagba o loo. Mekpɔ be ewɔ be mesesẽ ɖe aba menyo o. Nuka míawɔ ne numawo dzi yim ma, mekpɔ be wo enana gbɔdɔdɔ yia dzi. Gake nenye be meli o, edzeɖoɖo ma meli o la, enye nu yi ke ɖena fu na nyɔnua loo ŋutsua yi ke ne wɔnɛ be hehe nɔna egbɔdɔnyɔ nyawo me. Akpe. Akpe, akpe kakakakaka, akpe. Akpe. Enya yawo lolo. Enya yawo lolo. Enya yawo lolo. Meka ɖe edzi be woʋu ŋku na mí geɖe. Woʋu ŋku na mí geɖe. Ke enyɔnu geɖea wobe a ne nyɔnua ŋutsua ma agbagba dzem o hã le yewoawɔe agblɔe. Ezu agba. Enyɔnuwo hã mele ready be yewoava yewoa educate yewo nɔnɔewo hafi platform ɖe nanɔ anyi fia woanɔ nu ƒom tso leke woyɔnɛa women sexual aha meli o. Ame sia ame vɔvɔ̃m be woava gblɔ be ye ye nya ya la gblɔ. Hafi nu ɖeka megakpɔe nye be ne míbe míasrɔ̃ alo míbe míazu driver míva srɔ̃na driving, míbe míazu carpenter míva srɔ̃na, míbe míazu edɔ yi ke míbe míawɔa míva srɔ̃nɛ. Vɔ for example ne eva srɔ̃ɖe ƒe akpa dzia, gbɔdɔdɔa enye nane yi ke enye safuiwo dometɔ ɖeka le srɔ̃ɖeɖe me. Gakea míaƒe Afrika nuto ya mea, mímete ŋu fiana mía viwo tso nu mawo ŋu o. Alo platform ɖeke meli yi ke míafia nu tso ŋu be o wò hã nàdzra ɖo age ɖe eme o. Wò hã ne ege ɖe eme ko esrɔ̃ ge especially nyɔnuviawoa, mía nyɔnuwoa, mele ready be alo womefiana mí nu tso gbɔdɔdɔ ŋu hafi mítsina ge ɖe srɔ̃ɖeɖe me. Nyateƒee nye be nyateƒee nye be nenye be ale yi ke srɔ̃ɖeɖe yia dzie le tsã me wònyea, woƒoa nu tso gbɔdɔnyawo ŋu ne ŋutsu kple nyɔnu sia. Wolea nyɔnua dea geme gblɔna nɛ be le ʋeyiʋi mawo me ne eva zu nyɔnua, alee nàtsu ƒe nɔgee, alee gbɔdɔnyawo nɔnae. Woƒona nu tsona ŋu le ŋutsu kple nyɔnua siaa gome. Gake egbe ŋkekeawo yiwo mea, le teƒe aɖewo hã wowɔm gake teƒe aɖewo womegawɔm o elabe hafi míava dzi vɔa, mía viwo ŋutɔwo wobu be yewonye nua xoxo ewɔ ŋgbɔdomea ta ewɔ be ne yi ɖe nya mawo gblɔ ge na woa, ewɔ abe woawo nyi hafi nèva gblɔ nu. Gake Ɖewomahi nyuitɔ ya wòle be woanya womenyi o. Ta enye mí katã míaƒe dɔdeasi be abe ale yi nègblɔea, le srɔ̃ɖeƒewo hafi dzadzraɖo nanɔ edzi yim woayi ɖe esrɔ̃ɖegea, woaƒo nu tso gbɔdɔnya yawo ŋu zi geɖe le míaƒe subɔsubɔƒewo le Kristohawo me hafi srɔ̃ɖeɖe neyi dzi wogblɔ be kanselawo li. Kanselawo ƒona nu tso nu mawo katã ŋu elabe gbɔdɔnya ya ele akpa vevi aɖe ne esrɔ̃ɖeƒea. Nenye be esrɔ̃ miɖe srɔ̃ ye hema ɖe ɖa le eme kɔ efia be mimeɖe srɔ̃ ta o. Enye nu vevi yi ke wòle be woaƒo nu tso eŋuti be ɣeawo katã ɣia, ame yiwo ke le srɔ̃gblea mea, woanya be dɔdeasi vevi aɖe le yewo si. Yo, le nyateƒe toto mea, nukpekpe ɖa le dekɔnu gbɔ keŋkeŋa, nu gblẽ tso mía ŋu le gowo katã me eye gbɔdɔnyawo wome to vovo le gbɔ. Abe ale yi ke ame tsitsia gblɔe va yi enea, ne nyɔnu tsi wogbɔ to wɔ ge nɛ ko wofia nu yiwo katã srɔ̃gbenɔnɔ wo katã wofia na wo. Ale yi ke ne srɔ̃wò kple srɔ̃wò mianyi nɔ ge. Nu mae wɔnɛ be ne eva ɖe srɔ̃ srɔ̃wò me sesẽ le aba me oa, ate ŋu atso ayi ɖe towo gbɔ, ate ŋu atso ayi ɖe lɔƒowo gbɔ hafi gblɔ na lɔƒo alo towo be ao ye srɔ̃a mewɔwɔm o. Kaba nɔ kpɔ gbɔ. Aha ta be toɖoƒo ne eƒe nyɔnuwo vevietɔ srɔ̃tɔwo be nokpe ɖe wo srɔ̃ ŋutsuwo ŋu woadze agbagba ne dzodzro ma mele wo me oa, woto note ɖe wo srɔ̃ ŋu woadzake ne wo ame evea katã woayi ɖe ŋudzeanyigba woada Akpe akpe ne tɔgbui kpeglo kple aƒetɔ miɖeko woawoe va kpe ɖe mía ŋuti be míewɔ wɔna tɔxɛa. Ke nye ame ya xɔ wa ŋkɔe nye Foli Veronica. Medo ezã bɔkɔɔ na mia katã. Fiɖagbe next week miaganɔ anyi eye miakpɔ wɔna. Bye bye. Hey, see, they go they pretend say they love you. They go they call for mouth, they sweet they call. I say, they go they smile for front, they say they love you. Hey, they go they spoil for back, say they say they love you. Hey, jealousy, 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 oh, everywhere. Jealousy, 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 oh, everywhere. Mon Dieu, oh, mon Dieu, quand ça faut, mon Dieu, oh, mon Dieu. Ah, mon Dieu, oh, mon Dieu, quand ça faut, mon Dieu, mon Dieu. This life where they see so. It no be like they say the day before. Because of jealousy, oh, brother is killing brother because of money. I say, jealousy, oh, jealousy, oh. Because of jealousy, brother, no they trust brother again. Hey, this love where you see so, my brother, love no day again. Hey, brother no go trust him brother. Sister, oh, sister no go fit trust his sister. Everything jealousy. Which kind life be this so? Amena kwa ba mene. Agblɔ wo dɔme nyawo ne woƒe afɔ dzɔdzɔ ko dzɔm wole. Nu ke ƒe gbemenyawoe nye ya, ee. Dadavi ye, ɖeka wɔwɔ megava li o. Fofovi le ɖe fofovi wum, dadavi le dadavi wum. Which kind life be this? Which kind life be this? Oh, hey, jealousy, jealousy, oh, so so jealousy every day, everywhere jealousy. Hey, mon Dieu, oh, mon Dieu, comme ça va. This food wey you chop for mouth, e dey pain them. They go say so jealousy. Ah, we dey waka for street, e dey pain them. Everything you do, I say so so jealousy. Hey, see, they go dey pretend say they love you. They go dey call for mouth, they sweet they call. I say, they go dey smile for front, they say they love you. Hey, they go dey spoil for back, say they say they love you. Hey, jealousy, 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 oh, everywhere. Jealousy, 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 oh, everywhere. Mon Dieu, oh, mon Dieu, quand ça faut, mon Dieu, mon Dieu. Ah, mon Dieu, oh, mon Dieu, quand ça faut, mon Dieu, mon Dieu. This life wey they see so, e no be like they say the day before. Because of jealousy, oh. Brother is killing brother because of money. I say, jealousy, oh, jealousy, oh. Because of jealousy, brother no dey trust brother.